Vatê, vatê, eno qaldırma va. He. Feyzî. Ha. Na dewa Sînaga ne ke? Na dewa Sînaga. Hı hı. Rahmetî dapîra mi 105 serrî bî. Hı hı. 55 serrî ravey. Hı hı. Eno qaldırma vatê, meymuno ispizî eştê jobînandê xo. Hı hı. Yanî ay xo ra eştê, ay xo ra eştê. Hı hı. Ya. Yanî kes nêwtara nêo pey şêro? Kes nêwtara tîya cor şêro. Tîya çiçî? Cinawir hadsiz hesapsız bi. Kanco cinawir bi mesela? He, yanî heş bi, meymun bi, xoz bi, her çeşit cinawir bi yanî. Her çeşit cinawir bi. Doğru ya. Peki, aslan jî bîyo, aslan? Aslanî jî bîyo. O çax? Ti çiçî vajê o çax bi, ne dersen. Pesî bî, pesî. Tîya ra ceyîcî şî, ceyîcî. Mehmedê Zemanî nerdiwan de xo ra. He. Azwerî qerşun birana ser, etya wa nê ceyîca cinîya mi. Yanî geyik nê ya, pes yanî. Pes, ho, pes. Pes rê vanê. Geyik o, pes, ha. Tirkî vanê geyik, ziwanê ma vanê pes. E, pes. He. Zara amê, ewna tîya ra şî. He. Tamam o? Ya tahmîn ke ver de çend serran o no? No geyik 48 sene önce. Yanî 48 serrî vey pesî. He, 48 serrî ravey pesî tîya bî. He. 50, 55 serrî ravey no çewre de ma de pes bol bol bî. He. Na dew bol weş e ya, ma finê bûn ravey. Gere zey geno. He. He. Hakikaten bol weş e. He, Feyzî Efendi. Peki, ewro veyve esto Sînag de? He. Veyvê kamî yo? Elî Tirşî nano, laj Elî Tirşî zewceno. He, laj Elî Tirşî, doğru. Ya. Feyzî abi. Keke Feyzî. Ya tey qeşkîn ya tembazê min ê ya. He? Tey qeşkîn ya ma tembazê min ê. Ma şî vazdik, ma sey tewiştî to ya. He? Ez qeçek bî to ez xo ya bardê. To masê girdî tewiştê kerî vira mi îşin. He. He. Ewro rojî ma rayda gerçiga. Na raya qehena ne ke? Na raya qehena verna. Tê vanê na raya gavanî bol qehen bîya. Raya gavanî Çermik, ha. Yanî tarîhsiz a. He, he. Ay rê vanê İpek Yolu. Tamam. Peki kamî kar ke ay birijno? Încî kojanê cêrno. Kamî vindarnê? Çi komutanî. Mi rind kar, er kar. Rind kar. Ah, sağ ol, Allah razı olsun. Nika no tuccarê Şankûcî pêro ca ra amî a ray ra şîyê. He, he. Vernî, ha. O eynî Silêmanî kamî viraşto? O eynî Silêmanî jî verno viraşto, verno. He. Ca qonaxê yolcî bîyo. He. Kot ra yolcî bîyama ca qonaxlamiş bîyê. He. To yê winî merdiwenlî viraştê çi weş. He. Ma ra nêbîya îno de birijnayê. Birijna ya. He. Yanî tê vanê mi rind kar vindarnayê. Tabî, tabî ya. Peki dewicî se vanê, vanê rind kardo komutan, er kardo? Dewicî qatê vanê rind kardo, qatê vanê wa viraştayê. He, kat ê ke vanê wa viraştayê, ê bol ê, yoksa ê ke vanê rind kardo? Ê ke vanê ma viraştayê, ê da bol ê. Tabî. Ya. Allah dewicanê mi ra razî bo. Ya o da bir tarîxî eser o da. Ya Sînegijî vanê wa ray merijnê, a rayê gaverî merijnê. Tabî ya. Aferin Sînegijî rê ya, gerçekten. Ya. Hı hı. Etya min û Hacî Bekir ya ma viraşt, etya. He. Nayî raya verina şima bado tamîr kar, ne? He. Nayî ki tiyayî ki. Etya wa etya ya. Etya ya. Hanî ma tamîr kardî. Neke? Feyzî no her o, qatir o. Ma isim dewarî, dewarî. No her o, qatir o. Her o, her. No çira wina, no çira wina gird o ma? Her o, gird o. Na çay. Çaya çi to va? Na sağlıklı ya ha. Ha, na, ay rê van çaya koya. He, çaya koyo. He. Na rê vanê çaya koyo. Weş a, tamê ci weş? He? Tamê ci weş. Tamê ci weş o, sağlıklı ya fina. Hela ci ra bike ma bûn ci. Yanî şinê cayê nay vînenê se, nay rê vanê çay. He. Çaya koyo. Na çiçî rê, kancû nêweşanî rê bena? Her türlü nêweşanî rê. He. Nefes darlığı, heme çî rê. Biçîne. O nena çaya pêro ha. Ha, ena ha. Ay biçîne, berî Çermik de çî kirê. Çay ci ra virazim. Nay rê vanê çaya koyo. Na ray şina koyê Veyveke. Na jî tarîhî jû ray a, raya kilm a. Vajime raya gavanî, raya kerwanî ya, na raya posta wa vajime, raya kilm a, raya siwarîyan a. Na raya kesî ya, kesî. Raya siwarîyan a. Raya siwarîyan a, kesî ya. Raya Na tîya ra Kestirme o şina. Raybano, raya raybanan a.